Azul merra fell-awen. Akk Leqbayel-nneɣ anda ma llan, Leqbayel-nneɣ surtout i yellan di Montréal, aql-aɣ yid-wen ass-agi-ni, nusa-d di tmurt ibeɛden, Lezzayer dagi, bac ad nɛiwen yiwen umuḍin, gma-tneɣ Arezqi, i yessufrin acḥal ayagi. Ncallah ad nili nekkni i d ddwa-ines, nekkni ara s-d-yawin ccfa. Ihi nessaram akk Leqbayel-nneɣ akk dagi di Montréal ad d-asen, ad ten-nɛiwen akk jmiɛ, ad nefreḥ u ad ifreḥ ass n ssebt, ncallah, 18 di ccher-agi n mars. Di la salle, ad tafem l'adresse di la salle, la publication, akked numéro n téléphone, win yebɣan ad d-ilaɛi. U s-d, ncallah, ad s-nefk afud, akken i qqaren. D ayagi kan, d ddwa, ahat ad nili d ddwa i lehlak-agi-ines. Ad t-nɛiwen akken i nɛawen akk widak nniḍen. U ncallah ad nemlil akked yid-wen, d ass n temlilit, u d ass n lferḥ, d ass uɛiwen. Ǧǧiɣ-awen lehna, ar timlilit, ncallah, ass n ssebt 18 mars, ɣef 7 n tmeddit waqila, akkagi. Ihi, kulci atan yella di la publication. Ad nettraǧu-ken akkit. Tanemmirt.